aku pagar. Ado kasur. Ni aku sekarang jadi kasur. Cuman tu kau. Cuba kau cek sini ke. Pasti kau langsung berdarah pala kau. Oh, ini bukan batal kau ni, kilo. Ini kayu kelas. Aku ngetes kau supaya kau tu lebih waras dari aku, ngerti kau, lebih gilo dari aku kau ni. Oh, kacau. Mano dulu ini terus? Iyo. Aku dengar-dengar kau ni kayo rayo, begawe kan. Begawe apo? Aku tu begawe tu idak enak. Aku ni di rumah, duduk, makan, nguling, duit dewek. Apartemen ado 10. Oh, gilo banyak. Rumah empat tingkat. Oh. Rumah susun itu punya aku galo. Wow. Setiap hari sehari pacak sejuta aku masuk ambil. Wow. Ah, kau galak melok aku gawe cak itu? Galak, gawe apo? Gawe aku mudah. Aku nanti duduk rumah udah datang dewek. Datang dewek. Yo. Oh, iyo, lapo itu. Ai, itu pesugihan tak musim. Oh, apo dio jadi? Tau dak gawe aku? Nah, baco ini. Khayal, ini khayal kau ni. Itulah gawe aku ngayal. Oh, ilusi. Aku gilo, lolo. Mano ado begawe rumah empat tingkat, tidur makan, tiba-tiba duit datang sejuta. Kau ni lolo kau ni. Lolo. Kau ni anu. Punyo lemak kan kau lolo. Oh, saja. Hei!